Sko, mín upplifun að Tomment bara að hún sé geðvægt skemmtileg. Og hún oftast í þá fyrsta tíma og þá mótnana bara hreinlega hlakka manni til að mæta. Og hvað það að gera? Sko, undanfari hefur verið að útsetja sko fræglaug og verið sko að kynna okkur svona ákveðin tímabil eins og við vorum núna að taka Creep með Radiohead og gerum svona okkar útgáfa því. Og hvernig var svo útgáfa? Hún var bara mjög flott sko. Var hún, ég meina, á hvað hljófæri spiliði? Sko, þetta voru öll helstu hljófærin. Piano, gítar, trommur og svo er einnig bætt inn í svona iPodum og svona rafræn. Fáum við að heyra lag eftir engan annan en Megas. Hann ætlar að koma í heimsókn í Sjálandsskóla og afhenda litlum hópi nemenda nýtt lag sem hann samdi sérstaklega fyrir þáttinn. Nemendurnir voru valdir af Ólafi Skram, tónmenntakennara Sjálandsskóla. Hann gefur krökkunum að öðru leiti frjálsar hendur til að útsetja lagið alveg sjálfir og frumflytja það eftir að hafa æft það í nokkra vikur. Við ætlum að fylgjast með hvernig lagið tekur á sig mynd frá því að vera bara eitt A4 blað og yfir í fullmótaða og frumlega útsetningu í upptökustúdíói RÚF. Einhver glæsilegasti grunnskóla á landinu hlýtur að vera Sjálandsskóli sem stendur við sjóun í Garðabæ. Þar ætlum við að byrja á því að kynnast þessu vinsala fagi sem tónmenntakennslan í skólanum og fræðast það hvernig típur tónmenntakennarar almennt eru. Þegar ég heiti fólk og það spyr mig hvað ég geri þá kemur alltaf þessi, oftast þessi viðbrögð. Hérna, nú ertu tónmenntakennari, já. Tónmenntakennari minn, hann og svo koma sögurnar alveg á færibandi. Þannig að þetta er svona fag sem að já, kannski eru líka fólki sem að fer í þessu störf svona oft ákveðna típur eða var sannig en það er alltaf einhverjar skemmtilega sögur sem að færa að heyra. Hvað er kennt í tónmennt? Þetta er sambland af svona bara helstu þáttum tónlist. Það er raun og verið snýstuð það að kynna tónlist fyrir nemendum, opna þennan heim, bæði fyrir þau sem sko njótendur og yrkendur. Þannig að til þess að það sé vel gert, þá þarf þetta að vera sambland af sköpun, hlustun, sögu, tónfræði, söng, hljóðfæraleik. Þannig að þetta er svona, já, þetta er bara svona, sko, kannski brot af þessari mósaíkmynd sem tónlist er, sem að maður reynir að sýna þeim, sko. Þegar ég var lítill, þá var skapandi þátturinn ekki svo mikilvægur í tónmenntakennslu. Þannig það hefur kannski breyst. Það hefur aukist mjög mikið. Tónmennt var þetta, sko, þetta var kallað söngur lengi vel eða í mörgum skólum. Og svona, þessi klassíska mynd þá af tónmennt var að þar þyrfturu undirleiksljófæri og hugsanlega slatta á blokkflautum, svona ef vel átt að vera. Þetta hefur auðvitað breyst mjög mikið. Þannig að áherslan á þennan skapandi þátt, á virkni nemenda í ekki bara söng, heldur líka hljófæraleik. Og með tilkomu þessara einföldu skólahljófæra inn í skóluna, þá gjörbreyttist þetta. Og svo núna í seinni tíð, þá var náttúrulega tölvurnar komið til, sem er raun og verið að hafa lækkaðan enn meira, því að allt í einu geta, og það sérstaklega fyrir eldri nemendur, þar sem þeir geta í rauninni búið til tónlist sem er sko áheyrileg og þeir upplifa sem sko
og góða, hún hljómar vel og án þess í raun og veru að þurfa að hafa þessa sko tæknilegu kunnáttu til að geta leikið vel á hljóðfæri. Lóa, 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 æ, mér langar svo að hanna til þín brú. Lóa, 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 æ, mér langar svo að hanna til þín brú. Við lífið er stutt í öll að vera ekki mikið lengra en þú. Lögin eftir Megas hafa verið flutt í mismunandi útsetningum. Á fyrstu plötunni hans var gítar eina undirleikshljóðfærið, þótt þverflautu hafi líka brugðið fyrir. Síðan þá hefur allt mögulegt gerst í tónlistans. Kórar og barnakórar hafa flutt hana, kabútópurinn og alls konar rocksveitir spila með Megasi og tölvan hefur líka komið við sögu í ýmsum myndum. Krakkarnir í Sjálandsskóla hafa því úr ýmsum möguleikum að velja. Þau geta jafnvel valið einhver óvanaleg hljóðfæri sem sjaldan rata í dægurtónlist. Stífur enni rás, það stendur til boða krás. Saxófón. Það er undarlegasta hljóðfæri sem þú heyrt í. Það myndir líklega að vera hljóðfæri sem er hérna inn í stofunni. Ég veit ekki hvað það heitir. Það gerir svona mjög skrítið hljóð. Hvernig er þetta hljóð? Þú dregur svona pinna eftir því og þá kemur svona, já. Er það svona flauta eða? Nei, þetta er svona, það hangir niður og þegar það snertist þá kemur svona klink hljóð. Og heldurðu að þið munið nota einhver svona undarlega hljóðfæri í útsetningunni? Já, alveg örugglega eitthvað. Tölvutækninni fleygi fram, ekki síst þegar tónlistaforritir og annars vegar. Fyrir ekkert svo löngu síðan var raftónlist eitthvað sem hinn almenni hlustandi fussaði og sveigjaði yfir, en ekki í dag. Tónlistarforritin eru bæði til fyrir tölvur og spjaldtölvur og þau verða sífellt aðgengilegri þar á meðal fyrir börn og unglinga. Að því ég plötusnúður þá er ég að gera þetta langmest rafrænt og þannig að ég á tvær græður, eitt sem heitir Launchpad og hitt heitir IOM Discover DJ Pro. Þetta er svona, hann er að við reynum að finna út af því hvernig við getum komið því inn í lagið og gert eitthvað flott með það. Það er 22. janúar. Megas er að koma í heimsókn með glænýtt lag í farteskinu. Við skulum vera að fluga á vekk. Velur þið? Það er alltaf að taka við þessum skamlínum. Já, hann getur gert það. Þú getur gert það nú. Og svo bara með aðstoð menntakennarans á Þú gerir eitthvað útgáfa þessi lagi. Já. Þú verður að vera ykkar. Já. Þú sér fullt þess. Já. Hvað heitir lagi? Lagið, þið getið kallað einhverju nafni. Það bara heitir þessir fyrstu línunum í textanum, sko, í minnublaðin. En ef við finnum eitthvað betra nafn, þá verður það einhver heimild. Já. Hver eru fyrstu línunar? Ég var skikkar í skóla. Já. Er þetta útrúra einn brjósti? Nei. Haldi, er það ykkar tilfinning? Skikkuð í skóla? Nei, ekki alveg held ég. Nei. Andri, sérðu fyrir þér að nota DJ-græður í þetta? Já, ég held að það gæti alveg verið gert, sko. Já. Hefur það verið gert áður við lögin þín, Megas? DJ-græður, þá meinar við? Já, bara svona, já. Plötusnúður. Plötusnúður. Ég meina, þú meinar þá ekki að það er plötu saman tíma? Þess vegna, sko. Já, allt með, ég hef ekki fengið þegar einhverjum, en nei. Ég hef lítið verið í nútíma að ferðum. En þú leifur okkur alveg að hérna eiga þannig við, sko, þetta verður ykkar lag. Já. Ok, gangi ykkur vel. Takk. Nú eru krakkarnir búin að fá lagið að Megasar afhent. Hvernig líst ykkur á lagið? Þetta lítur mjög vel út. Já. Og þetta er bara nótur. Hann var ekkert að spila fyrir ykkur hljóma eða
eða afhenda einhverju upptöku. Þetta er semst bara nótur og texti. Lesið all nótur? Já, við gerum það. Já, flestir. Já. Þannig að það er ekkert vandamál. Nei. Við skulum nú heyra lag Megasa spilað á píanó í þeirri mynd sem hann afhendið að krökkunum. Hvernig líst þér á? Mér líst vel á þetta. Það þarf auðvitað að skoða þetta og prófa að spila þetta en svona textin lofar góðu og það er líka svolítið gaman að fá þetta svona hrátt sko, án hljóma. Það þýðir bara að krakkarnir hafa meira útkomin að segja. Þetta er hérna í G-dúr, sýnist mér, leit kross. Já, þetta fer svolítið hátt sko, það er spurning hvort að stelpurnar ná að syngja þetta en Þá held ég að við hljótum að hafa leyfi höfundar til að tónflytja það, sko. Já, nú líka ef að það eru stelpur sem að syngja lagið og lagið heiti Skikkaður í skóla. Já. Þá þarf kannski að breyta titlinum á laginu. Það er hugsanlegt. Hvernig líst þér á að taka þátt í þessu verkefni? Mér líst þér bara mjög vel á það, sko. Og nú er þetta alveg í ykkar höndum að búa til útsetningu. Þannig að þið geti verið mjög frjáls, er það ekki? Jú. Þetta verður örugglega bara mjög gaman að þurft vinna öll saman og við erum öll mjög góð vinir, skilur. Já. Það skiptir nú máli. Já. Hvert verður þitt hlutverk í laginu? Ég er að fara að syngja. Möntu spila eitthvað hljóðfæri líka? Nei, held ekki. Hvað eru eiginlega plötusnúðagræjur? Jú, plötusnúður er sá sem spila lög af geisladiskum eða úr tölvu fyrir áherendur. En hér á fyrst og fremst átt við ákveðið tölvuforrit sem heitir Ableton Live og er til bæði fyrir Apple tölvur og Windows. Ableton forritið er mikið notað af plötusnúðum, þar er eftir að láta lög blandast saman, til dæmis með því að samhæfa taktin í þeim, láta eitt lagið hverfa inn í það næsta. Svo er líka hægt að búa til allt mögulegt. Takt og hljóðfæraraddir, jafnvel heilt raftónverk sem áður var fyrst og fremst gert með svokölluðum hljóðgerlum eða synthesizerum. Náttúrulega við höfum aldrei þvist, verið að búa til lög saman en að heyra það að blanda þvist, svona plötusnú græjum inn í svona lag, það er náttúrulega eitthvað nýtt sem við höfum aldrei gert áður. En ég held að það muni bara passa vel, sko, ég held það, sko. Þekkir þú lögin að smeka sér? Já, ég held ég við tvö. Það er eitt er fatla fól. Síðan hitt lagið þá... Nei, ég er enda að manna ekkert hvað það heitir. Þannig að ég veit það bara mitt. Ég þekkti einu sinni fatla fól. Ferill Megasar sem heitir fullu nafni Magnús Þór Jónsson hefur verið litríkur. Gegnum tíðina hefur hann ýmist verið elskaður eða hataður og það er auðvelt að sjá hvers vegna. Lögin hans, það er að segja laglínurnar eru snillt. Það er einhver gleði í þeim sem er svo heitt. Textarnir geta hins vegar verið stuðandi. Ein platan hans, Þrír blóðdrópar, var til dæmis tekin af markaði fyrir jólin af fyrirtækinu sem gaf hann út. Aðal ástæðan var lag sem fjallaði útiháttíðir og allir mikill í hneykslun. Á fyrstu plötu Megasa var líka fullt af textum sem fólk jesúsaði sig yfir. En laglínurnar voru grípandi sem gerðu textana kannski enn beittari en ella. Megas byrjaði snemma að fást við lagasmíðar þá undir miklum áhrifum af Elvis Presley. Já, drastu, heldur í hel. Þá var eitthvað fannig að lesa nótur og hafði reynt að prófa það að snúa nótunum við og hafa bassan sem sönglínu og diskandinn sem bassa þá. Og það þurfti að miklu, það þurfti að breyta, það þurfti að vinna mikið við það svolítið sem ég umfatta þetta að gera þetta bara á grunni.
En ég held að allavega eitt af fyrstu lögunum hafi verið Gamli sorry gráni. Gamli sorry gráni er gagsveis og smáður, gilsinn og snjáður með ferið rea. Hvað varstu gamall þegar þú samtir Gamla sorry gráni? 56. Ég hef verið að verða 12-11 ára. Ég fór kannski ekki gegnum hefðbundið tónlistarnám, en áður ég byrjaði, sko, bróður minn byrjaði fyrst að læra á píanó sem að við tilvíðum rakst inn á heimilið og harmoníkur reynda líka. Og seinna fylgdi ég í kjölfarið, en áður en það var þá ég búin að læra nótur. Og við keyptum gjarnan típuðunga niður í Vesturveri með nýjustu dægðanótunum. Og þær rannsakaði ég afskaplega rækilega og líka auglýsingar önnur lög aftan á og lærði það tryggsinn, sko. Þannig varst alltaf sjálfarður í því að semja lög? Já, sjálfarður. Ég notaði mér kennara úr öllum áttum sem voru hinum mínu á hnettinum og í Vesturheimi sem komendur það aldrei á mín lærdóm. En út að þú sagði típlöðung, voru lögin gefin út þannig alltaf? Já, það kom, sko. Þau voru náttúrulega dýr, þau voru ætti trúlega hljómsveitarstjórum til þess að kaupa grúfuna sína, sko, og voru flutt inn til þess. En þetta var algengar tegundin af popular music, hvernig voru gefin út í Bandaríkjunum og Norðurlöndum og Evrópu. Það voru típu unganir. Shillingstrikk hérna í Svíþjóð. Og það var mikið spilað á heimilónu, enda grammofónsplatan ekki tilkomin. Svo þetta var. Ég man að, ég finnst einhvern tímann að þegar frumstundur voru óperur Mozarts, það voru bútleikarar á svæðinu og hraðrituðu hitt lögin og svo voru við komin í umferð daginn eftir og það var ekki fyrir í slútið þegar Mozart komið með mótleik og var búinn að gera léttar útsetningar af því sem hann taldi vera hitt lög og var með undan þeim. Við heyrðum einmitt örlítinn Mozart hér í upphafi þáttarins. Kannski er Mozart ekki svo langt frá Megasi, að minnsta kosti hefur umgjörð tónlistar hans stundum verið býsna klassísk, eins og til dæmis þegar Kammerkór Suðurlands hefur flutt hana. Svo sem áður hefur komið fram, hafa barnakórar einnig sungið Megas og hann hefur líka sjálfur gert barnaplötu. Þyrni gerðið hópsið hátt, hópsið hátt, hópsið hátt og þyrni gerðið hópsið hátt, hópsið hátt. En nú eru krakkar sem maður muni alfari sjá að frumflýta lagið þitt. Hvernig líst þér á það? Bara, ég treyst þeim ekki síður en öðrum. Þau eru opin og þau eru ný og þeir eru að hafa þá sín sem að menn til að tilengja sér og hafa fram fyrir aldrei. Hvað er lagið sem þau munu flytja? Lagið er Baldin Unging sem að hugsa lengri en skólabræður hans og hugur á byltingum. Þetta er ríðja burt þessum óþverra sem er skólinn. Þannig að þú ert ekki með sérstakar orskir það hvernig lagið á að vera flutt? Nei, ég bara legg það krakkur með hendur þegar ég sé það strax hvernig þau vilja gera það og enda lagði bara línu í hendurnar þegar var bæði hljómsetningarlegan skildu og hljómsetningarskildu og útfætti skildu á allan hátt. Það er 18. febrúar. Nokkrar vikur hafa liðið. Krakkarnir eru byrjaðar að velta fyrir sér hvernig þau ætla að útsetja lag Megasar og eru farnir að gera tilraunir. Það er öskudagur og krakkarnir eru í alls konar furðufötum, það er glatt á hjalla. Ekkert ermanum hættur. Svo setja hann klút á mig, tekur hann og er hann bolta í hendinni. Vá, úst, ekki láta þau syngja mörgur sinni. En þú veist, þessi banjóleikur, þetta er ekki alveg að gera sig. Það verður að segja þess að svo er. Ja.
er öskudagur. Já, já. Og krakkarnir eru samt að æfa sig. Já, þeim er pískað áfram hér, alla daga. En þetta nú svona samt ekkert sérstaklega svona strangur fílingur í laginu. Nei, hann afslappaður. Hann svona, já. Svona rekkjumag. Þetta það. Þau duttu niður á þetta grúf og sem svona svolítið andstæðu við textan. Sem þetta harkulegur eða ekki? Hann svolítið, það svolítið reiði í textanum. En þetta kemur svona sem kannski svolítið mótvægi. Herri, þú spilar þetta fína sóló. Já, takk að. Er þetta eitthvað sem að þú samtir bara sjálfur? Já. Eða er þetta í laginu? Ha? Er þetta í laginu? Þetta er ekki í laginu, sko. Ég bara, við tókum trompetnar og fundum tónstigann sem passaði við lagið. Og ég fann nóturnar sem að pössuðu við lagið og bara spinn síðan bara eitthvað með þeim. Ég eiginlega svona búin að festa, reyndar það sem ég á að gera. En þetta er að minn breytast, þú veist. Þetta er ekki alveg endaleg. Endaleg, hérna. Útgáfa á laginu. En hvað með ykkur stelpur? Þið eru hérna, er þetta erfitt lag? Já, stundum. Sumir kaflar. Og sumir tónar kannski að það uppi sem það eru. Já. En ég meina Megas þegar hann syngur, þá er hann nú ekkert alltaf að stressa sig á að hitta á alveg 100% réttu tónar, held ég. Nei. En hvernig haldið það að þetta verði? Svona, hvernig haldið að lagi verði í endanlegu útgáfu? Verður þetta svona eða ætlið að breyta upp söngstíl? Það er bara mjög góð spurning, sko. Við erum eftir að þróa þetta miklu meira. Líka með hópnum bara á... Þetta getur orðið að rappi. Ekki alveg eins, sko. Eru hérna þetta sem þú ert að spila á? Já. Hvað heitir þessi græna? Þetta er Novation Lunchpad, heitir þetta, og gerð í samstarfi við Ableton. Og maður þarf að vera með Ableton Live útgöfu, Lunchpad útgöfu af Ableton Live til að geta notað þetta, og ég er að nota það hérna. Og þetta er svolítið sniðu græna. Já, þetta er, hver er kosturinn við að nota þetta heldur en að nota bara tölvuna? Sko, það er frekar auðveldara í staðan fyrir að þú eru alltaf að vera að klikka með mús á alla hljómana, algjörðu stressarinn að hitta alltaf á réttu og svona, að þetta er svolítið eins og bara svona háþróað svolítið hljómborð bara fyrir tölvur, meira þannig. Og er þetta eitthvað sem að það sem að við heyrðum frá þér, er það eitthvað sem að þú hefur samið algjörlega sjálfur eða... Nei, nefnilega... Man getur sótt forrið til að semja sjálfur svona takta og samplera og svona, en svo er líka þetta sækja á netinu. Ég ætlum við sótti þennan bara svona samplera pakka á netinu og er að nota þaðan, en ég mun hugsanlega líka að reyna að semja eitthvað sjálfur og svona það bara, þetta er ekki endanlega niðurvist að því sem mun verið lagin. En svona samplera pakkar, það er hægt að vinna síðan með þá eða ekki? Það er alls konar, þú getur gert alls konar sjálfur með því. Þú ert nýr. Já. Hvað ertu búin að vera lengi að æfa með krökkunum? Að æfa með krökkunum? Ég er búin að vera svona mánudaginn. Ég er bara sína mánudaginn? Já. Þannig þú ert bara nýkominn inn í þetta? Já, bara nýkominn. En þú munt halda áfram? Já, ætlaði ekki. Og hvað ertu búin að spila lengi bassa? Þetta er fyrsta árið mitt. Og þetta er ekki fyrsta árið í hljófranámi eða? Nei, ég byrjaði að æfa hljófæri því á 5 ára. Fyrst á cello, sem þegar ég var 10 ára þá byrjaði á gítar í eitt ár, síðan bara cello, síðan þangað til á þessu ári og þá byrjaði á bassa. Þú getur ekki hugsað að draga upp cello og spila á það í þessu lagi? Nei, ég held ekki. Akkur ekki? Það því mér fannst ekki skemmtilegt að læra cello eiginlega. Ekki nei. Það var frekar mikil skylda að læra hljóðfæri í minni fjölskyldu. Eru þá fleiri í fjölskyldunum sem að spila á? Já, litli bróðir minn spila á píanó en hann frekar þolaði ekki en ég held að hann líka smávis. Litli sýstir mín lærir á fiðlu og hún hefur ekkert á móti því. Og pabbi minn bara spilar á píanó og fiðlu og hann er kennari svo hann er mjög þrjóskur hljóðfæri. En þannig að þú ert alltaf að spila Óskar hljóðfæri núna? Já. Það er kominn 10. maí. Krakkarnir hafa undanfarið eftir lagið vel og dyggilega og því hefur fleikt fram. Loksins rennur upp dagurinn langþráði í myndveri sjónvarpsins. Já, þegar ég heimsótti ykkur síðast þá voru þið að prófa okkur áfram með einhvers konar reggjistíl. Verður honum að halda til haga? Já, þau ákvað að halda sig við það.
breyta að vísu aðeins byrjuninni og svona til þess að skapa fjölbreytni í laginu. En rekkitvílinn, hann fær að halda sér. Og á hverju? Vegna þess að er ekki textin dálítið svona fjallar einhvern strák eða stelpu sem er skikkuð í skóla? Og á hverju er ekki? Já, ef ég ætti að svara þá myndi ég segja að það skapi skemmtilegar andstæður. En ég hugsa að krakkarnir segir bara að þeim hafi fundið þetta bara flott, bara hljóma vel. Þannig að þetta er að þið upplifið ekki eins og þetta sé einhverju andstöðu textan? Nei, alls ekki. Við reyndar, höfum rætt þetta svolítið í prósessnum svona, þegar krakkarnir fóru að pæla meira í textanum. Því að Reggi er raun og veru grúfið kom mjög fljótlega. Og svo þegar að þau fóru að hlusta betur á textan, þá einmitt vaknaði þessi umræða. En það getur vel færið saman, svona þrungin texti og létt beat, sko. Nú, hljóðfærin sem við sáum, það var hérna meðal annars svona DJ-græjur. Já. Verða þær ennþá? Já. Og hafa þær skilað miklu gagni? Já, það er svona setja aðeins annan blæi á þetta, skulum við segja. Hvernig þá? Svona þykja kannski og þyngja aðeins taktinn í laginu. Og segðu mér eitt hérna, hvað finnst krökkum um Megas? Eru þau lítið upp til hans? Þegar við byrjuðum þetta verkefni þá vissu þau mjög mismikið. Þannig að þau fengu raun og veru það verkefni að fara heim og googla Megas. Og hérna komið til baka með svona margsvísari. Og hvað finnst þér núna? Þau eru held ég mjög stolt af því að fengið að vinna með lag eftir Megas. Þá er stundin runnin upp og spennan er í hámarki. Við ætlum að heyra hvað krakkarnir hafa haft fyrir stafni. Þau flytja nú sína eigin útgáfu á laginu eftir Megas sem heitir Ég var skikkuð frekt í skóla. Læra þegar null og getur þau ágæð
Hefur þið gert rekki útgáður af lögunum þér maður? Já, ég held að það sé fáar tónlistartöndu sem ég ekki reynt að breyta lögunum í sem er að leiður á að syngja. En ef að þú hefðir frumflutt þetta lag, hvernig hefðu þú gert það? Ég hefði gert það sennan meira meira country og svo hefði ég haft sko leik hljóð á bakvið það sé úr svona fransku stjórnarbyltingunum það sé að leikvöðin sem kom svona meira saman Það er sannleikritin sem heitir Læs, það er svona hafnir hausar og... Já, bara að verða hálsaka þálk. Já, já, já. Það er, það má ætla nokkrum blæði.